at the stars, look how they shine for you. Gaurko etapa ez da zailtasun handikoa izan. Galipentzu herritik irten gara eta Aldapa igo ondoren Erdiaroko Galipentzura iritsi gara. Talai baten gainean dago, Nafarroako herri zaharrenekotzat jotzen da. Ondare historiko oso garrantzitsua gordetzen duena. Hemendik Aragoi ibaiaren ibarra eta eskualde osoa ikusten dira. So then I took my turn. Oh, what a thing to have done. And it was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bones turn into something beautiful. And you know I love you so. You know I love you so. Lanbroak pixka bat okertu digu eguna, baina lagun artean egun ederra pasatu dugu. I swam across, I jumped across for